Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Nah, inilah para operator yang sedang mengerjakan tapak timbun buat workshop ini. Nah, ini operator ngak-ngak Ucil, ini Bang Edan. Bang, kenapa bang? Ada trouble guys di alat, di unitnya. Bapak operator apa mekanik pak? Kalau operator aja pak, nanti nambah rusak. Bodoh amat. Jangan lupa subscribe guys, like, share dan komentar. Wajah asli pribumi. Nah, itu operator Agus. Itu Yanto Kure. Rencana pembuatan workshop untuk full alat-alat berat. Ya sebenarnya satu unit Exa cukup, ini pakai 4 karena tokinya bukan kaleng-kaleng guys. Panas pak, apa nggak hidup AC-nya pak? Ya. Ya ini ada trouble di unitnya, sekring AC-nya putus ini, jadi bapak operator kepanasan, kasihan sebenarnya. Ini bodi anduk. Putus terus. Apanya yang putus pak? Berat malunya lah putus. Saya bukan mekanik pak, saya YouTuber pak. Ya mati gantung ini guys. Kok lepas baju pak? Panas. Muka kusut apa belum gajian pak? Kerja dulu pak, baru minta gaji. Ini Yanto Kure ya. Ini bapak ini nggak mau pakai AC dia. Katanya kalau pakai AC bentol-bentol badannya. Ya ini guys, ini rencana ruangan ini untuk timbunan awal ya. Ini yang sampah ini dimasukin lubang ini, timbun lubang.
Ini Cil. Kerjasama yang bagus ya, saling estafet ini.